Kembali lagi di channel di sini sehat. Di video kali ini saya akan memberitahu cara membuat tawar batuk dengan jeruk, lemon, dan kecap. Siapkan terlebih dahulu bahan-bahan yang akan kalian gunakan. Saya sudah siapkan jeruk yang terlebih dahulu dipotong menjadi beberapa bagian agar mempermudah proses pemerasan. Peras jeruk yang sudah dipotong sampai mengeluarkan air yang banyak. Ini hasil pemerasan jeruk yang sudah diperas dan disaring. Sepertinya sudah cukup air jeruk yang akan dicampur oleh kecap. Tentunya lebih enak juga kalau langsung diminum air jeruk tanpa kecap, atau campurkan kecap secukupnya agar tidak terlalu asam di mulut. Aduk terlebih dahulu agar menyatu. Sudah cukup dan bisa langsung diminum. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.